Mi dee jɔɔc dee in buɔl gua̱a̱ ŋa̱rkɛ kɛl bi jiääk nyɔk ɛn ɣöö naŋ ni mɛn kärɔ kä ben ji̱ Jubɛ. Guic i̱ ciɛ dɔ̱k ɣöö thur mɛn kɔn kɛn thur den kɛn ɣä ka̱m wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit bɛ wä fraud kɛn ɣöö mal mi lat kɛn ɛmɛ kɛ ɣöö nyiŋ diaal Salva kualɛ ni kɔn. Bɛ ram mi kɛn duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c bɛ kual bä kɛ ŋi̱eth bɛ kual kɛ nɛ kɔn ɛ kui̱cɛ. Ɛnɔ jɛ ni lo̱k ca dee mi lo̱k ni ɣöö mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö result mi ciɛ nɛ bä kä ŋa̱r jɛ. La ŋa̱r mi mat ni na dee ku lo̱ŋ kɛ jɛn ku na te thi̱n ciaŋ guay duŋ unity. Cɛ ɛn ta̱a̱k ni kɛ ɣöö ta̱a̱k unity jɛn guic jɛn la ruac jɛ kɔ la lɔcda waŋ ni ti kɔn wä mi kui̱ na kɔn na jɔɔr. Tin lo̱k ɣöö bi unity bi na rɔ mat ba mɛn guic kɛ ba ku lat. Gua̱a̱th tɔt ɣöö mëë dan duŋ kuäär yu bä raar kuäär cie yɔl yu bä raar lar yɛn ɛ ŋa̱r cua rɔ moc ti diaal. Jɛn ɛn kuäär cie yɔl bä ŋa̱r kɛ tetdɛ nɛ. Mi kuäär ni kuŋ raar wee bia wä thiec kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee cu thiak. Cu kua̱r biɛt, cu manager biɛt ci kär nyuɔth ku nal yic kä social media kä ca duɔr moc kɛ ɣöö tëë ji̱ Jubɛ ti te thi̱n ti manager. Jɛ ni lo̱k, but at last bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ŋa̱r cie yɔl mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi nuɔɔr mat. Ce̱tkɛ diit ca lar ni ɣöö yɔal mɛr na cɛ jɔɔc ci mi gɔaa cɛ ben la duɔl a bɛ through ji̱ ram kɛl in ca mɛn ca lɛt kä ji̱ fananɛ jɛ ni kua la wa fananɛ kä ti̱i̱r. Kɛ ɣöö mi kɛn lar la jɛn lam la Kuoth a liŋ täämɛ yɔal cɛ kɔn moc mi kɛn mi tuɔɔk Gambɛl ci mɛn diaal yɛ mat kɛ ɣöö mɛn mat. Yɛn ji̱ security Gambɛl la ram mɛ. Ram a näk i̱ täm. Go̱o̱rɛ jɛ bia ram gua̱n a tha̱a̱ŋ ram Europe piny ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱r bɛ mi ci kɛn bɛ ba yiöök kɛn ŋuɔk kä ba na ɣä näk. Ba kɛp. Kapɛ jɛ. Kapɛ jɛ kä bi kɛp yɛn ji̱ security kɛɛl kɛ ni la official nuɔ̱ɔ̱r kä ba dhil gɔny dɛrɛ kä mi jɔc ɛ teny. Ram cɔl na kä kɛn security kɛn ɛ rial kä cɔl lar ni ɣöö bia ku kɛ obligate ni ɣöö mi cia bä ba yio̱o̱k ŋuɔk. So kɛ ŋa̱c jɛ kɛn yio̱o̱k ri wä gaat ɛ survive kɛ dee na dhil wä. Ŋa̱c jɛ kuäär cɛ na dee cua li̱th dee na dhil wä. So mi ca na näk tëë tet kɛ mɛ näk na whether kua na näk dɔɔr ki nak na ni tëë tet kɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö piny ŋot ɛ tëë kɛ insecurity kɛ ɣöö kuäär ɛ latdɛ. Cɛ na dee cɔl mi ŋäc jɛ ŋot riɛk tëë thi̱n dee nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ te buɛn bi gaŋ kä rɔ thi̱n dee yio̱o̱kiɛn dee kɛ lɛt. Mɛni mi cɛ kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö insecurity ca ta̱a̱ cɛ gɔaa. Ɛn ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö mɛn bi dhal ɣöö duɔ̱ɔ̱r ca yiɛn dɔ̱ ca yiɛn ɣöö man di̱t man di̱t jɛ näk na. Jɛ rial ɛ kä mɔ ji̱ raan i̱ täŋ cɔl na ba na bɛ näk man di̱t la kuäär. But cua dual ɛ la kuäär ɛ raan cɛ rɛ yɛ. Mi lɛr mi jiɛɛk mi cop lia̱a̱ dee dhil lar ɛn ɣöö nɛmɛ mi ti̱i̱ kɛ tet thi̱n kä cɛ ca riɛk. Ka̱m ram mi bɛ ben jɔɔc ɛ gɔaa man di̱t bia cu gööny yɛ yɛ woc kɛ kɔam kɛ jɛn ɛ yɛ woc mɛn bä la̱t yɛ ɛ yɛ woc kɛ kɔam ni kɛ duŋ ram mɛ ram mi cua päl ba. Ɛ la tin cia päl ba kɛn ti tin lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö raan cual kɛ ni kɛ tet kä cual kɛ ɛ ji̱ kumɛ ti laat kä ŋäc kɛn ɛ ci täŋ ci dak already. Te na ko̱o̱t ji̱ kul mɛny tɛn ŋa̱t malɛ mi gɔaa ɛ dee lul. Mɛn dɔ̱diɛn malɛ mi gɔaa bä wi̱i̱ yɔ̱a̱ rut ruɔ̱r ram ba malɛ. So mɛn dɔ̱diɛn ɣöö raan ci kɛn ɛ näk kä ci kɛn ɛ jakä pecni ci kɛn ɛ kueth. So näk kä raan kä ci kɛn ɛ jak direct kɛ pecdiɛn kɛn bär. Ɛn daanɛ ci kɛn tetdiɛn käp thi̱n nɛn pec ci kɛn tetdiɛn käp thi̱n nɛ jɛn jakä raan kɛ jɛ mɔ cɛ sur ran jakä ɛn guam mɔ cɛ tɔɔk ŋa̱t. Ɛnɔ. So kɛn rɛw ɛ tɔɔk ɛn ɣöö jɔɔc ɛ ci kɛn ɛ poth kɛ pecdiɛn ci kɛn ɛ kueth. Kä cɛ jɔɔc ɛn ɣöö näk kɛn kɛn lat ɛ tɛny ɛn ɣöö näk kɛn kä kɛn wee wut ɛmɛ pastor ɛmɛ ci kɛn ciöt ɛ lat ɛn ɣöö cɛ wee pal gua̱a̱r ɛ diɛn. Mi cɛ ta̱a̱ yɛ dan ɛ ci li̱w kɛ ŋun dee ɛ a puɔ̱ny ɛ naŋ gua̱a̱r naŋ a Kuɔth kɛn ta̱a̱ yɛ ci te ci kɛn ɛ cɛɛt ɛ göök ti ŋuan ti tha̱a̱n di rɛy Baibol ɛ mɛn ti nɔɔk. So go̱o̱rɛ jɛ ko̱o̱r nɔɔnɔ lät kɛn mi ŋäc kɛn. But bia tuɔk kɛ kuäär ëëdan ëë cɔɔl na i̱ bia kä i̱ täŋ mi cia bä ba yio̱o̱kun ŋuɔk kä ba na ɔ näk. Latdɛ jɛ nɔmɔ. Latdɛ jɛ nɔmɔ a jɔɔc gɔaa ni ɣöö cua lät kɛ latdɛ wen lɛ yin ŋɔak lät kɛ latdɛ jɛ kɛ ɣöö gua̱n cɛ ku jɔɔc ɛ teny an ku yɛn ɔ päl. Bɛ cu jɔɔc gɔaa ni ɣöö ji̱n ma bär ci latdɛ ci thɔl. Bi nuɔ̱ɔ̱ri yi nyuur la ŋa̱c jɛ thilɛ round security mi te wanɔ kɛ run. Nɛmɛ ɛ mi wä nuɔ̱ɔ̱ri wä dhil mobilize kɛ run. Mi wä nuɔ̱ɔ̱ri wä kɛc ɛ wä kä wä lät kä ri bɛc mi wi̱i̱ security wä jak puɔ̱ny wä wi̱i̱ wä ba yɛ nak mi te nɛy ti thuɔɔk ti thi̱n ba yɛ lia̱a̱n mac puɔ̱ny mi wa yɛ nɛn. Kɛ kɛn lat kɛn i̱ ɣɔn kɛ lätni. Kɛ kɛn lat nɔŋ cu na rɛy yir wun wä nuɔ̱ɔ̱r wä kɛc wa nuɔ̱ɔ̱r ram wa wä kɛc kä bɛr tekɛ i̱ ta̱. So nɔmɔ dee lat i̱ yɛn nɛy ti kɔn lät kä security ji̱ kɛɛl plus nɛy tin official ti kɔŋ ti la luɔ̱mni kɛ riɛm nath. So yɛn a la ti ti kɛ ti jiɛk cikɛ ti gɔw. Cikɛ ti gɔw go̱o̱rɛ jɛ bia lät bi lät thi̱n bum ji̱ raan security ɛ latdu. Kɛ ɣöö ci raan cɛ jɔɔc bi ko̱o̱k kɛ̈p ni ji̱ ca bi la go̱o̱rɛ jɛ lat kɛn data ni ben na i̱ ti näk raan peace kalɛ bɛ ɣɔw nyuɔ̱th kɛ ɣöö mɛn ciöl ɛ na kä ba na ɣä näk jɛn ɣöö ŋäc ɛmɛ näk na. Ruac rɛwdɛ ruac mi dee lat kɛ kui̱ nuɔɔrä. Tin la ji̱ SPLM-IO kɛ ca̱p in dee kɛn lat la yɛn ji̱ SPLM-IO, please. Cua bit. Ala South Sudan go̱o̱r ɣöö jiɛɛr nhial kɛ jɛn the last stage ɛn te election ci do̱o̱k gua̱a̱r tɔt kɛ ɣöö ca naŋ kä cäŋ tëëk ŋäc kɔn ɛ jɛn cäŋ 22 kä pay 12 ba la̱t ɛmɔ ruɔ̱ɔ̱n ɛ ci thia̱k ruɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Mi nyuɔ̱n ɣöö te kɔn ji̱ pay 7. Pay 7 ci do̱o̱k pɛk 5. Pay 5 jɛn ba yɛ wä la̱t ji̱ diɛn la pɛk 4 ɛ kɛn ci duɔth ɔ pay 5 jɛn ba cu la̱t ni election rɛydɛ kɛ ɣöö bɛ cua jɛn pay 12. Kɛ ɣöö nɔɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö bia lät ɛ bum. Kä ɣöö bia mɛn bia car bia mal car. Ala wun bia lä Salva Kiir Mayardit jaak thi̱n lät ni nyin kɛ rɔw rɔw wanɛ cɛ lät wä pɛl kä Kenya la tëë mi lät kɛ diɛɛl lät kɛ ji̱ Kenya. So dɔ̱ ba moc mɛc ji̱ Kenya. Kɛ ɣöö kɛn tin jiɛɛl cɛ jiɛl mal. Ala jɛn gör ni gua̱a̱r dee mɛ jiäk thi̱n. Dee rɔɔdɛ ben gaŋ kuäärä kɛ buɔ̱m kiɛ dee dic dee ben strengthen dee nuɔ̱ɔ̱r dee ben cɛt tɛtu. Kä mɛn go̱o̱rä mɛc kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö cɛ ŋa̱c in ɣöö ci election thia̱k ala thia̱k election mi cɛ ŋa̱c election cɛ ben. Dɔ̱ bɛ gat ma car bɛ woc bä cäŋ dee la cɛ bi lath kä house arrest bɛ ga̱k ni ji̱ Blue ŋa̱t Blue House ba election cu lat ti gat ma car ji̱ Blue House. Thuɔ̱k election ba cua nɔn ni ɣöö ci nɛy diaal cikɛ rɔ cuŋ ca election lat already. Ba liŋ ni 5 years tin kɔ̱kiɛn ba election lat gua̱a̱ mɔ bia suffer. Bia cuuc kööb kumɛ cu rɔ̱ŋ la elected government mi ca elect, so bi constitution diɛn i̱ duec according to what they decide. Kä bikɛ mɛc kɛn yo̱o̱ rialikä bikɛ nɛɛ kɔn diaal bi kɛn yo̱o̱ tiak yo̱o̱ kööb yo̱o̱ ben wi̱i̱ a kuäär lat. Bikɛ diɛɛl kiɛn nyɔk yieen. Ma bi yɛn riɛk bɔl bi nɛ diɔk a jäl kɛ kuäär kɛl yɛn da̱ŋ ŋuan. Ba yɛ kap ba yɛ näk yɛn kuäär kɔn ci ti dɔɔr la jiay wä ti lo̱k bi kɛk nuɔɔr bi kɛn päl. Köön nɔɔr a kam ti yɛn kɛ chance mɛ ta̱mɛ. Cɛ tekɛ two threat mɛ la liɛ video in da̱ŋ rɛw tëë ci wä wala video in diɔk yɛn la ni diɔk wala rɛw. Cɛ tekɛ two external threat, cɛ tekɛ threat ka biey kä jalap. Ci Salva Kiir Mayardit tëë kɛ threat kä käji käji kä Equatoria kɛ ji̱ Uganda. So ɛn gua̱a̱ mɔ go̱o̱rɛ jɛ bia strategic plan, war plan bia dhil decide within this time. Mi jɔc di daa threat kä jɛ kä dee election dee a pin. Jɛn the only chance that you will have. Jɛn baŋ ti bit te jɛ mɛ tin bia baŋ kɛ gua̱a̱ mɛ gua̱a̱ kui̱ yɛn lɛ pal wä lɛny. Inɔ. Ala mɛn banɛ ŋa̱c ko̱r obligation to everybody mi ci rɔɔd naŋ kä ɣöö bɛ te kɛɛl ka SPLM-IO kiɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔɔrä. Ko̱mi wi̱i̱ li̱m lo̱ ey i̱ ɣän ba kɔn jiök ŋak i̱ mɛ ci ŋak wä puɔ̱nydu ba i̱ käp. Bi te riɛk. Riɛkdan kɔn diaal jɛn guic yɛn ɛmɔ i̱ ben raan ti nɛn kä bi ruacdu bi lak mi dee na luäk kä ruac jɛn luäk ruac luäk ɛna ɛ one tool kä tin kɔn ɛ lat kɛ ŋɔak kɛ. Ala information resource, ala human resource information. Ti information thin kɛnɛ human kɛ material resource. So kɛn lɛr ɛ lat kɛ yɛ ti kä social media ni ɣöö ka lɛl ɛmɛni ni cua jɔm. Ram mi di̱i̱t mi cia nyieny mi ŋi̱i̱c jɛ ci bi luaŋ ci ko̱r bi luaŋ di̱i̱t puɔ̱nydɛ kä jɛ mi ci ŋa̱c ɛ nyuuri wi̱r ruec la ben moc bɔt kɛ mi di̱i̱t. Jɛn the same to mɛn lät kɔn ɛn tamɛ ko̱r ni mi ɛ kumɛ kä ɛ naŋ ni kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r yieen nuɔ̱ɔ̱r ɛ rɔ ci ja̱ŋ yieth kɔn ɛ wät jɛ ɛn kulɛ buɔ̱m kɛ jɛ. Ko̱r nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö cia tɛ baŋ tëëk mi cɛ dhɔɔŋ tëëk ti guic ɛ göl kä cɛ dee nɔɔk so bia pɛrɛ kä. Inɔ nɔmɔ dee lat yɛ a jɛn i̱ kua̱c li jiök cäŋ i̱ yɛn dee yɛn wä rɛy lɔɔkä. A dee yɛn wä rɛy lɔɔkä a cäŋ mi tëë nɛy tɔt i̱ rɔ kaak dee duɔp ti lo̱k wä na kä ja̱a̱ŋ. So gua̱a̱m i̱ dee wä thiak kä dee yɛn wä nöp kä lɔw diaal la ŋa̱t dee jiön wä kɔn bä nɛy la nɛy ti gööl tin te kä Upper Nile ti la nuɔɔrä kä jiay wä. So ji̱ ram mi nuäär kɛɛliw mi ti thok luaat wä ɣɔɔk kä nyuur wä nyuur a te nɛy ti te gɛ̈r tɔ̱ ti go̱r wä gɛɛw nɛy tɔ̱ kɛn ci rɔ yi woc bɔy kä nɛy pal duɔ̱ɔ̱p in nɛy wä. Bi nɛy cu rum kä Jubɛ. So mi wä nɛy wä gɛɛw bak dhil yiëth ɣɛ. Inɔ ca bi lar ca lɔw näk. Wuɔc rɔ̱dun yɛn ji̱ ɣɔɔk ram mi ci ma dec rɔɔd woc ɛ dee duɔ̱p. Ɛn jäl kɛ nɛy kɛ ɣöö go̱o̱r nɛy ni ja̱ŋ. Dee te nɛy dee ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r cɛ wäp. Dee yɛ pal wä ca yɛ dee ŋak. Ɛ ɣa̱lɛ dee yɛ ŋak dee yɛn tɔrɔ te thi̱n dee yɛn cu wuth dee yɛn bap. Dee wä. Ɛ nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn lat ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ la nɛy tekɛ both tekɛ guɛrɛ ɣɔw ti go̱o̱r ɣöö bä lat kä social media ti ci jiääk ɛ tɛ. Yɛn ji̱ both go̱o̱rɛ jɛ bia rial kɛ gɔaa guäth ca lat kɛ kui̱dun mi kɛ thuɔɔk kä cikɛ jiääk. Kɛ ɣöö ga̱a̱c na lɔ̱ŋ kɛ mi ci ja̱ cop ɛ baar kä cia tek ruɔ̱ɔ̱n wec yɛn kä run da̱ŋ rɛw ɛ tɛ wala run diɔ̱k. Kä both kɛ wa ti yɛn kɛ mɛc. Ga̱a̱c na lɔ̱ŋ kɛ ɣöö kuël naar kui̱ yɛn naar ja̱ thuk kɛ kuël yɛn kua̱r ku naar lɛ kuël la naar wi̱i̱ a ka̱p kɛ ji̱ dam three jiäk ni information ni wan tëë ni la ka̱p kɛ ba ni lar ɣöö ca ŋa̱k kɛ. Ni gua̱a̱k kä Western world. So kä nɛy tɔ̱ ka̱p ɣä ni kɛ ɣöö tëë mi kɛn nɛn kɛ yɛ dɔ̱ lo̱k go̱o̱r kɛn ɣöö loc kɛ jɔk kä lo̱k yɛn ɣöö loc na jɔk kä yɛ mɛy rɔ̱ŋ te nath. Dɔ̱ cia rɔ moc business dɔ̱diɛn. Inɔnɔ. Kä nɔmɔ mi jiɛɛk ji̱ raan ala mɛn läti a jɛ la ti thi̱n ti läti mi cia mɛ jiɛk dee yɛl dhil it. Dee yɛn nɛy ti kɔn te kä ŋa̱t dee yɛn kɛ wä da̱a̱m tin te kä Mathiaŋ kä ŋa̱t kä Odiɛɛr kä Mathiaŋ kui̱ bat kula Odiɛɛr. Inɔ. Mi jäl yɛn kɛ guɔ mi di̱i̱t dɔ̱ dee cu jɔɔc ɛ gɔaa ni wä dee cua mi gɔaa an ku yɛn lar jɛ yɛn nɛy ti wiaa yɛn ba wen ɛ ka Upper Nile, so dee yɛn rɔ mat kɛ mɛn tɔr te gaa jiök dee yɛn wä ka Upper Nile. Kä Malakal. Mi guic yɛn duni ɣöö gua̱a̱th in guic yɛn lɔ̱ŋ gua̱a̱th thiek Ja̱a̱ŋ Buɔɔr i̱ köö kɛn Ja̱a̱ŋ Buɔɔr ti kɛn nɛy ti thööŋ kɔn kä te ma kuec luɛth ɔ. Kɛn te wut mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱ kɛn te wut mi cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ Juuk tin kun a la näk kä parliament tin bä lia̱a̱ mɛ kɛ te diɛn. La kɛn Salva jiök la kɛn duɔ̱ɔ̱r lät bi kɛn la mi Salva thin la ba wee ca tha̱a̱ny president. Kɛ Salva i̱ li̱w thil decision mi lɛt lɛt. Inɔ. Cäŋ in a bi cu jiök mi a Bor dak dee kɛ gat ma ca dee kɛn luny. Kɛ dee Ja̱a̱ŋ Buɔɔr dee ɣöth dee kɛ nɛɛkiɛn jiök mi lɛt yɛn ca mi jiɛk a te yɛr a nɛy ku cɛ nɛy displace. So kä dee kɛ tekɛ threat kɛ dee kɛn ŋa̱c mi a Bor dak thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ jɛn Jubɛ dee na cop thi̱n. So nɔmɔ go̱o̱r jɛ biala. Cua nɔk. Cua nɔk. Yɛn ji̱ Buɔɔr mi te yɛn ŋot yɛn ciöknikun a yɛn nɛ wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar. Kä go̱o̱r jɛ bia rɔ mal moc kɛ cam mi bi cop kɛ yɛ baar. Kɛn kui̱ni bia ruac kɛ ji̱ baar mi la obstacle bia lat kɛ direct liɛn ɣöö mɛn tuɔɔk jɛ nɛnɛ lor kɛn yɛ bikɛ yɛ lor. Kɛn luäŋ yɛn jiɛɛn kä jial. Jial la gua̱a̱ mɔ tin liŋ a thin ɛn ɣöö lät yɛn kɛn ɣöö dee yɛ lat ni ɣöö yiëëth yɛn kɛ Dam Sri cieŋ kɛ ya Dam Sri kuɛ woc bia kulɛ jiɛɛn bia ko̱r jɛ la kɔn thuk ti ko̱r jɛ la kɛn ji̱ Dam Sri ci bi thuɔ̱k. Cɛ wä mal thuɔ̱k. Ko̱r mi cɛ niŋ ɛ ko̱ran mɔ bä kɛ kɛn ji̱ Darfur bä ji̱ Junub Kordofan bä kɛn ti kui̱c mi la jɛ la tɔ bä ti yiëëth kɛ nɛɛkiɛn. Ca kɔk yɔw. So yɛn thilɛ ram mi te riɛk mi la wee a luäŋ ram mi diɛn. Guic ku riɛk lɔ ba̱ny piny. Mi tɛc da̱r a waŋ duee ram dɔ̱ŋ a waŋ duee ci dee lɔ wac ni duee ram dɔ̱ŋ di duee luäk. Ɛnɔ. So nɔmɔ dee lat yɛ ɛn ɣöö yɛn rial a rɔɔdun kɛ cua nɔk. Ruac in diɔt diɛn ruac mi dee wä kä nɛy ti kɔn tin ci nuɔɔr yar ti la raan lɛl dɔ̱ bi ji̱n fanan kiɛ ji̱n kuäär bi nuɔɔr lät kä ti gɔw at last bi jiɛɛn. Bi nuɔɔr wä nyɔk a lät kä mi jiɛɛk. Diɛw jɛ nɔmɔ jɛ ni kun a lɛ jaak bi na kulɛ tey bi na kulɛ yath. La ŋot ram ci mi jiɛɛk lat ba nyɔk kek ram mɛ ram mi gɔaa tëë nɛnɛ kä cɛ na lat jiɛk. Raan mi ŋi̱i̱c jɛ lät mi gɔaa kööb bi gua̱a̱r a guɔ̱ɔ̱r kööb mi gɔaa lät jɛ ni kek wä bɛ te thi̱n forever. Ɛŋu lɛ raan la jiɛn ɔ mi gɔaa i̱ ci lat bi lɛ wä nyɔk yɛr. Kä dee wee ca inɛ lat ci jiɛk kä social media kiɛ gua̱a̱r nuɔɔrä. So ram ci mi jiɛk mi gɔaa lat kɛ mi gɔaa mi jiɛk bi lat ɛ lat ci lɛ mi thilɛ mi ɛ lat. Cɛ di̱t cia nɛn di baŋ theory. Cɛ fanani cɛ ŋa̱t cɛ jɛ rɔ lat kɔn diaal cɛ kɛ puany ɛ gɔaa. Tha̱a̱ŋ nath cia liŋ yiëë diɛɛt cikɛ jiɛɛn ci kɛn puɔ̱ny nɔmɔ ba̱ny piny cikɛ wä kä ja̱ŋ. Nɛ tɔ̱ɔ̱n tɛɛ dee kɔn ŋu lat kɔn ɛ mëë kɛn lat i̱ thuɔ̱k. Ɛ tɛɛ fanan thil ni gua̱c jɛ kɛ dee diit dee nɛy tɔ cuɔth ji̱ diit dee kɛ woc. Mi la na woc. Dee duɔth ni nɛy ti kɔn i̱ duɔth ciöknikiɛn i̱ mɛn te ma bär gär kɛnɛ ma biɛ gär kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Gatwec Dual. Kɛ ɣöö Gatwec Dual kɛnɛ wä ja̱a̱n. Duun wi̱i̱ a nyuur mëë ŋa̱c in wä in nuɔ̱ɔ̱r tëë ga̱a̱c ga̱a̱c ca thuɔ̱k la̱t cɛ kuɔɔr ɛ wä nyuur nyuur gua̱a̱r nan kɛ ja̱a̱ŋ kä cɛ ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ biɛt thi̱n ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛnɔ. Kɛ ɣöö cɛ guic in wä cua̱ŋ ɛnɔ a thɔc thil thuɔ̱k ba la̱t. Ɛnɔ. Cu kɔŋ cuɔr alɛ ci jɛ näk na kä Upper Nile la bi wɛŋ tiɛth cuɔt bɛ ben tuɔ̱ŋ na ko̱r bi näk na di ciaŋ jɛ näk nath cu ku la duɔ̱ɔ̱r la ja̱ŋ wi̱i̱ a lim ɛ puɔl duäc duäc ɛ lɔcdɛn ɣöö moc ɛ kɛ mɛc bä na wä näk. Cɛ jɔɔc cɛ mëë ca lät kä jɛ puɔ̱ny mëë a puany yɛ tëë diaal ɛ la̱t cɛ wä luth kɛn diaal cɛ kɛn thilɛ history mi gɔaa. Kuɛ at last cɛ nuɔ̱ɔ̱r ben jiɛk thi̱n gua̱a̱r ikä mi cɛ nɛmɛ cɛ kɛ lɛ bi näk mɛ gaat mɛ mɛn. Cɛ dɔŋ displace dɔŋ li̱w kɛ kɔac woc kɛ duel ikiɛn. Cɛ mëë ku ben i̱ dɔl na mi na ku nyuur ku yiër lo̱k thia̱a̱cni. Ku lɛ ben ku na lɛ dɔl kɛ helicopter la jɛn cɛ mi gɔaa cɛ la̱t ku cɛ ja̱ŋ ja cɛ ja̱ŋ succeed. So ram mɔ cɛ mëë la ŋa̱tdɛ cɛ lose already cɛ jiɛk. Cɛ jiɛk. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ credit bi kɔn a käm raan pa̱ny gua̱n lɛl mi gɔaa thi̱n bat mi cɛ jɔɔc ni cɛ mi jiɛk lat banɛ dhil ri jak kɛ ruac ti thuɔ̱k. Banɛ lar ɛn ram mɛ cɛ mi jiɛk cɛ lat ca bi kur i̱ cɛ kɔn a panan i̱ cɛ kɔn nɛmɛ nɔ. Kömi ŋɛc rɔɔdɛ ram mi gɔaa mi figure kä nuɔɔrä a ci jiɛn kä nuɔɔrä kömi ŋɛc jɛ nuɔɔrä mi li̱w la nuɔɔrä a li̱w ni ɣä tëë lat. Kä cɛ bɛny piny köö ci riɛk tuɔɔk. Köö wiɛ thi̱n ɣöö la̱t i̱ duɔ̱ɔ̱r cɛ mɛ la̱t i̱ jɛ mɛ ta̱mɛ. Wiɛ thi̱n ɣöö la̱t i̱ duɔ̱ɔ̱r bi dhil ŋa̱c i̱ gɔaa ɣöö nikɛ tukdu jɛn ɣöö bä nɛmɛ la̱t ŋi̱i̱c jɛ tëëkɛ a lot of obstacle and challenges ti bi challenge run. Ti jɔc mi kɛn kɛ lua̱ŋ köö bikɛ resist bi kɛn woc. Kä ta̱a̱ ti thi̱n wen bi wä pɛn i̱ gua̱a̱r diɛn gua̱a̱r jiɛk. Mi ŋäc jɛ ci obstacle tin te nhiam kä duɔ̱ɔ̱r cikɛ bi wä luäŋ, cu duɔ̱ɔ̱r la̱t mi bi lat kɛ kui̱ nuɔɔrä. Kuɛ ɛn gabila ɛn do̱r tëëkɛ riɛk. Tëëkɛ riɛk. Nɛmɛ dee lat tëë nɛy ti ŋuan ti la diaal wee dɔ̱ kueth kɛn na kɛ ɛ nyir nɔ. Ram mi lat kɛ ruaacni cɔt kɛn ɛ köö cɛ jiɛɛn cɛ wä kä nuɔɔr cɛ wä kä jur kɔ̱kiɛn juɔ̱ɔ̱r ku la ji̱ tɛ̈r. Kueth jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ lat jɛ ruaacni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Köö cɛ duer cɛ lat. Thilɛ duer mi leny lia̱a̱. Ram ci na näk cɛ duer mi di̱i̱t cɛ lat. Mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mäni Kuoth Nhial. Kä ram ci raan näk, ram mi cɛ mi ruac ɛmɛ mi lar jɛ yɛn ja̱a̱ŋ wiaa nööŋä ja̱a̱ŋ bä jiök bia can wee nɛ dup tin dee na cuɔth wä tin bia gaar jɛ kä kɛn ti cä kɛ ja̱a̱l cikɛ na wä näk ɛn kɛl mac bi lo̱ duec ɛ näk na ɛ nööŋ gua̱n tɛɛr bɛ na bi näk. Cɛ rieny ɛ näk na puɔ̱nydä. So ca dee nhɔk run ɛ ji̱ dhɔaara kɛ cɛ ji̱ tɛɛr cä kɛ nööŋ. Ɛ jɛn ɛ ku la different nuɔɔrä kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn min ku na min ku nɛy ti ŋuan ku ti jiɛk la̱t kɛ ku la guic ram mëë ci mi jiɛk la̱t cɛ wa mi kuamɛ nɛ. Nyuɔth kɛn tëë lan wal kuam mɛc kulɛ la̱t jiɛk jiɛk kulɛ kuɔk thi̱n ɛ tämɛ kual päl. I̱ cɛ kɔn tɛn ni wal kä cɛ ben yal mi cɛ kɔn tɛn ni wal ŋu yɛrɛ jɛ mɔ ŋu cɛ li̱w kɛ history mɔ gɔaa la history bi lɛ la continuous. La bi guɔ̱ɔ̱r jɛ mɛ bi cäŋ liɛth ben ɔ ba the same mɛn ci choose ni wä bi lat. Mi la kac kui̱ yom bi kac kui̱ mɛ ca i̱ bi lɛ ŋa̱th bi tekɛ lack of ŋa̱th ca i̱ bi believe kä ca i̱ bi respect. Ba i̱ disrespect kui̱ ca i̱ bi ŋa̱th kɛ gɔaa ni wä bi cuɔ̱ŋ gɔaa kɛl. Tëë nɛy ri̱i̱t yuɔ̱ɔ̱r ni cin ti nyin ŋuan. Te kɔn kɛ wut mi ca la duɔ̱ɔ̱r in gua̱a̱ cop in gaak ca la duɔ̱ɔ̱r in gat in ca cɔal i̱ can nya yuɔ̱ɔ̱r la ruac kä jɛw kiɛ kä piny in du. So cɛ duɔ̱ɔ̱r la cɛ wee wut tëë wut mi wut in daan la na kueth min cɔal i̱ rɛɛth min la min ci wee min la Nasir cɔal i̱ fake name Nasir i̱ cɔal i̱ ŋu miɛl. Cɛ kul la duɔ̱ɔ̱r cu wut ɛmɔ cu bɛ respond ɛ jɛn ni nyier kɛ ni jɛ kä ca nyier jɛ lat kɛ ni thuɔ̱k. Wut ɛmɔ cɛ nɛn kä ruac bä ruac community kä ciɛ yɔl jaak thil lɛ lat lɛ lat ni ciaŋ tëë thi̱n ɛ wanɔ. I don't know mɛn kuɔl ɛ car. Jɛn ciɛ nuɔɔr kɛ cɛ lat ni ɣän ciɛ nuɔɔr i̱ ɣän bar mëë cɛ ŋa̱c ni ca bɛr naŋ ka ko̱o̱p ɛ jɛn dɔ̱k bɛr bikɛ Nasir jɛ. Ci bɛr cu ko̱r raar ka Akobo kɛn kɛn luaŋ ya cu näk ni näk ni kɛn Akobo bi nyɔk kɛ kɛn bikɛ te run bi wi̱i̱diɛn lɛ kɔn ruec kɛ ci ruec ci kɛn bä kɛk. Bi wi̱i̱diɛn lɛ kɔn ruec bi generation lɛ kɔn thuk ba lɛ lat ni generation dɔ̱diɛn kɛn bi wä lar rɔ te ko̱o̱p mi lɔc thin. Ca wi̱i̱diɛn mut lɔ wec wi̱i̱diɛn kuath tɛc. Ci thil nhiam nyieth mi bi kɛn nyɔk lar te ŋa̱t mi wä na thin te Akobo mi wä na thin. Ɛ tɛmɛ cɛ ŋa̱c ɛ ca bɛr joc gua̱a̱ mi cɛ rɔɔd bi ri̱k nyɔk i̱ nuɔɔr kä cɛ ŋi̱i̱c la naan jiök ɛ ɛn bar. Kɔn jiɛ kɛn kɔn ji̱ muɔ̱ɔ̱n mun ɛmɛ munda yɛ refugee tëë cɔal nuɔɔrä tëë bä migrant. Inɔ kuethɛ na inɔnɔ jɛn ɛ kɔn migrant jɛn ɛ jɛ la diɛl lɔ cɛ kac kä ɣän bar. Cɛ kɔn lo̱k. Lar jɛ bɔn ɣöö mɛn ɣöö mi cɛ jɔɔc ca lɛl ca mi cɛ jɔɔc ca gar bɔ. Ci jɛn dee nyuɔth ɣɔɔ ŋa̱t ɛ köö cɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö gar kä cɛ kä jay ɣän ti diaal ya lät kɛ nuɔɔrä ti gɔw. Kä tämɛ luny lɛl ben ruac jɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱r i̱ tekɛ nɛ ŋut no̱o̱ŋ kä nyiŋ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ kä ci ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kä ku cuɔ̱ŋ ni kɛ ta̱a̱ i̱ ji̱n bar kɛ ji̱. Gua̱a̱ bia jek Nasir ba lɛ guic. Mi bia cak jek ɛ kui̱. Ɛn ca lar i̱ dho̱o̱l tɔt kä video ni mɛ da̱a̱n nuɔ̱ɔ̱r nɛmɛ la läk ɛn läk kä ci mi dee yɛn i̱ jek ɛ kac. Kä thuɔ̱k ɛ kac bi duundɛ a dɔŋ jɛ la lat ni baŋ mɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi rɔ ji̱ riɛk thi̱n ɛn mɛ lat i̱. Kööp bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ti lat i̱ gua̱a̱m mɛ. Nɛy ti ŋuan bi kɛn i̱ dhɔr i̱ ji̱n yɔ̱ŋ kɛ ɣöö nuäärä ji̱ dhɔr kä ween, but ɛn cɛn i̱ dhɔr. Ɛn guiɛ ji̱ la ruac yɛn ɛ ɣöö jiök gi̱i̱l kɛ nuäärä kɛn bɛr ɛ näk na kä Gambɛl. Kɛ ɣöö ruacni jiäk la lat mi a nuäär näk bi kua pɛl bi rɔ kua luuŋi, bi riɛt jiäk bi gɔ̱a̱r kä social media. Ɛ la jɔɔc ɛ kɛn i̱ nak tɔ̱ kä ji̱ kɛny wanɛ ti̱i̱ kɛ tet thi̱n. Ɛ ba i̱ guic ɛ gɔaa köö dɔ̱ɔ̱k la wi̱i̱ lɔ̱ŋ kä Gambɛl. Mi la cakɛ lɔ̱ŋ kä New Land kui̱ kui̱ nuäärä kɛn la wi̱i̱ a lɔ̱ŋ kui̱diɛn kɛ nɛɛkun bɛr bɛ jɔɔc. Go̱o̱rɛ jɛ dee nuäärä dee kɛn dhil guic. Köö tin gɔ̱rä kä public wanɛ guic kɛ nɛy diaal. So kɔn nɛmɛ kɛl mi jɔɔc i̱ banɛ la lät kɔn nuäärä mi ci mi jiääk la̱t. Ta̱a̱n ci raan duɔl lät kä kɔn mi jiääk jɛ ba luɔc jɛ ni kɛ jiɛɛn. Ɛ jɛn bi ku la lesson ɔ kä ram mi kɛn duɔl lat bɛ ŋa̱c ɛn ɔ mi wa̱a̱ lat bɛ cɛ ŋak i̱ ca lat cɛ. Bɛ cɛ ŋak i̱ ci mi jiɛɛd i̱ cɛ rɔ reflect to him. Ala mɛ la lar kɛ i̱ mi ci lat i̱ la wee a luny kä ji̱. Cɛ luny kä ji̱ baaŋ la wee reflect ci lat baaŋ. La wee a luny kä ji̱ köö tëë kɛ object mi ci wee jiɛk mi bumbum bɛ ku lo̱ luɔc ji̱. Ci wee mi yɔr pɛm puɔ̱ny duɔl mi bumbum. Lar wee a ri̱i̱t i̱ köö cɛ nɔm bi lɔŋ wi̱th bɛ ben ben kä ji̱ dee ji̱ ben nyɔk a döŋ mi kɛn di̱t direction. Ɛ jɛn the same to mi raan mi cɛ kɔn moc mi jiɛk kɔn yuɔr pɛm banɛ pɛm cɛ yuɔr kɔn banɛ kɛp banɛ nyɔk bä kɛ jɛ. Mi gɔaa mi köö jɛn näkɛ ni kɔn kɛ jɛ. Cɛ pɛm mi dɔ̱diɛn ciɛ bi nyɔk yuɔr kä bi ram mi dɔ̱diɛn mi dee bo̱k mi ram mi nɛn la ca bo̱k kɛ jɛn pɛm ɛ yuɔr bɛ pɛm lak piny. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kɔn ŋi̱eec ro̱o̱dan kɛ jɛ. Cuanɛ nɛy ti jiäk cuanɛ moc credit ikɛ tëë kɛn kɛ lat ni wal kɛ kɛn kɛ ben ya̱r. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Muthcar Bol Mayɔk. Muthcar Bol Mayɔk kɛnɛ community Buli mɛ la wa Bul, ma̱a̱n Buli. Cikɛ Bul ci kɛn woc exactly kä Nuɔɔrä. But go̱o̱rɛ jɛ dee Bul thuɔɔk tin gaat Bul dee raan ruac dee wee ɛn Bol. Nɛy di lo̱k mɛn ci kɛn la̱t kɛ ɣöö cikɛ kɛn diaal lo̱k ɛ tɔ. But mi wä yɛn ɣöö jaak bikɛ social media dominate ba ŋa̱c ɛn ɣöö mi cia mat. Run ti ba bi na luɔc thi̱n ba ɣä la̱t. Ci ji̱n propose, Muthcar Bol Mayɔk di lar ɣöö my friend. Ala Bul thilɛ country bi kɛn ɛ ka̱m raar kärɔ. Ŋuɛ̈nɛ Nuɔɔrä dee kɛ ro̱l nath ka̱m raar dee ka̱m raar kɛ rɔ̱ŋ kɛn population kä mɛp. Gɔaa daa country. Kä rɔ̱ŋ population. Ala requirement in go̱o̱r kä country kɛn diaal rɔ̱ŋ Nuɔɔrä. But ci Bul kɛ dee luaŋ a bi Mayɔm dan ba tɛm ala country. Cɛ dee tuɔɔk pɛr ɣöö Bul ci kɛn dee yiëth ja̱a̱ŋ diaal kɛn ni ja̱a̱ŋ bɛr kɛ dhial ben ni kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ti yɛ bi kɛn kɛ luaŋ. Dee kɛn kul luaŋ kɛ wä dee Nuɔɔrä kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n. Yɛn bia cɛ ni kɛ tuut ya̱a̱ŋ mi ɣɔk ti la ɣɔk tɛm dɔɔl la ɣɔk tɛm dɔɔl pen ɣɔk wi̱c mɛ ba ɣɔk lɔ cam luny kɛ cɛ ko̱r luny bi lɔ luaŋ. Mi a lät yɛn ni mi jiɛɛk. Duŋ lot rɔɔdɛ dee gaat Bul ti kɔk kön nɛy ti cikɛ bath ci kɛn mɛ lät kɛn i̱ kɛn ɣöö pɛl la Muthcar Bol Mayɔk ci jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö go̱o̱r ni ɣöö dee moc kɛ position ɛ wut i̱ ɣal ŋuɛn min tui̱r go̱o̱r ni yɔw. Kɛ ɣöö cɛ wä ben pɛl thokdɛ. Cä ŋi̱i̱c cä nɛn ruacɛ kä ŋa̱t ruacɛ thiecɛ, ca no̱o̱rɛ jɛ, ma mual diaal man palä. Kä man Nuɔɔri diaal kä kui̱ döör kä mɛn. Cɛ nööŋ kɛ go̱o̱r ɣöö ba car ba bi nɛn Nuɔɔri in te gua̱a̱mɛ mëë cɛ bi ruac cu ruac cu lar ɛn ɣöö yɛn ji̱ kui̱ yiëër. So kɔn ji̱ bɛ tiɛw cakɛ dual thilɛ ko̱r ba tɛk bɛ tiɛw. An kui̱ yɛn te thi̱n. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö bia dun ku la̱t yɛn ko̱r Riɛk Macar yɛ fail kɛn nikɛ nɛy ɣä bɛ tiɛw gua̱a̱m mi thil ram bi ko̱r ɛ tɛɛr. So ruac yɛ dan, mëë lat ɛ jɛ mɛ mëë ci ma mual diaal ɛ ben, cu ben lɛl bä kɛn ɛ ben ja̱ ruac ɛ lɔŋ cu päl. Mëë nööŋ diɛɛt ɛ kɛ jɛ nööŋ ɛ jɛ ko̱r dee duɔ̱ɔ̱r bä dee ba bä ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mɛn la car yɛn ɛŋu. So cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö lät ni mobilization kä ɣöö dee na cu nyuur dee na rɔ luaar ja̱a̱ŋ ɛ lat ɛ cikɛ rɔ luaar ja̱a̱ŋ ɛ jɛ kɛ ɣöö mɛn daan ɛ kök ja̱a̱ŋ ni jɛn ci ɣöö i̱ dee tëë mi gɔaa bi kɛn ɛ jɛ kök kɛn rɔ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö tɛ̈ la ɣɔ̱kiɛn pɛc kɛ ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ pɛc kɛ i̱ yɔ ca ɣɔ̱k ja̱a̱ŋ pɛc bi kɛn ɣɔ̱k bi luɔc jɔk ba luɔc ja̱a̱ŋ. Ala parasitic relationship kuakä lɛ kua riɛm diɛl lot kä thil mi jiäk kɛn ɣä nɛy ti. I̱ köö ci kɔn baŋ jiäk ya kɔn lɛ la kua̱r ɛ ja̱a̱ŋ kuäärä ti thil luɔt ti thil mi bikɛ luäk thi̱n. Köö kuäärä lät yɛn ɛ ji̱n Muthcar Bol Mayɔk yɛn ɛ mat Buli. Ɣöö ba gaat Buli ba ka naŋ kɛ i̱ ben ɛ köö Nuɔɔri ci Pany Jiaar mi ɛn a wä thi̱n cɛ thil gaat Buli te thi̱n ya naŋ kä la dee ti wa juɔc i̱ Pany Jiaar ɛ ja̱a̱ŋ kɛ. The same to ba ka naŋ wä ba nööŋ kä Upper Nile bi tha̱a̱ŋ nath bi li̱w kä Upper Nile kä li̱w tha̱a̱ŋ nath gɔaa mi kɛ kɛn ba naŋ tɔ̱ tɛɛr. Ba naŋ kä Abiɛy mi wä ko̱r Abiɛy tuɔɔk kɛn gaat Buli kɛ kɛn ba nyɔk naŋ tɔ̱ ba naŋ kä kec ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ puɔ̱ny ɛ lo̱ ko̱r ɛ jɛn ɛ tëër ni ɛn ɛ ti jiäk lat ɛ bä wä te daar. Yɔ mi ɛn mi jiäk ku la lät ti ji̱k ben la bi kɛn ben col bɛ gɛr thi̱n. Mɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi gaatkun thuuk ɛ baŋ lät yɛn ɛmɔ. I̱ ruun i̱ ca ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ gaatkun tuk ba i̱ tuk i̱ ŋa̱t i̱ cien tɛm i̱ cia ŋa̱c ɛn ɣöö ca official i̱ Nuɔɔri tin te kä Upper Nile ca tuk ca jiök wiaa wi̱i̱dun bi ram wä ben kɛ dhɔriɛn kä ci ca ŋa̱c cikɛ na näk ci ca lo̱k. Ca raan dee lɛ bi nhɔk ba ku nhɔk ni buɔ̱m kɛ ɣöö mi thilɛ gua̱a̱k wä naath thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱ bi tekɛ yɛ cieŋ kɛn ca ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ buɔ̱mdun thuuk ca gaatkun thuuk kɛn ja̱a̱ŋ ba i̱ cu jiök luɔc kä Nuɔɔri kun. Mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ Nuɔɔri succeed gua̱a̱k mɛ ca yar ɛ Nuɔɔri ya wee kɔn Buli ci kɔn Nuɔɔri mɛn tëë thokdun. Run bɛ ben riɛk mi di̱i̱t. Ala Nuɔɔri at that time ci kɛn bi nhɔk ɛn ɣöö ba raan ba credit i̱ kɛ mi cɛ la̱t ni wal. No. Ba i̱ credit kɛ mi ci la̱t at that time, time i̱ jiääk mɔ ko̱ time mɛ i̱ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ci jiääk ɛlɔ̱ŋ. Time mɛ very critical time kä cɛ kɔn criticize wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ci kɔn thil luaŋ, ci kɔn thil ŋäc ŋɔaani bä guiɛ kɔn la dɔaar. Ɛn lɛr ɛ la thiec kä duɔ̱ɔ̱r kɛn PhD di la graduate ni run kɛnɛ master degree di lan ka guic. La kɛn graduate bikɛ li̱w ni kua ka thil ni dueli lat kɛn ti jiɛk ti thil decision lat kɛn kɛ cikɛ thuɔ̱k kɛ lɛp higher level like this. La Nuäär a thuk bɛ ŋam ni gɔɔn bi dunda tɔ̱ nyɔk i̱ lo̱k ɣöö nɛn jɛ ba pin lat cɛ kuäär bi jek. Kä kulɛ thuɔ̱k ala mɛn ca lath wi̱i̱d mɛ la pɛl ɣöö bi na flight bi na luäk ɛ yiëërik mi di̱t ɛ tɛn kɛ ɣöö ŋi̱eec kɛ na ni kɛ ɣöö bi na te solution to every problem. Bi duundiɛn ben ɛ biɛt liŋ nɔ ɛ jɔw ri ca liŋ bɛ kɛn cɛn lat bi jek ɛ cɛn kuäär bi jek mi wa jɔw ri wiaa liŋ kä. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä dör diaal tëëkɛ jɔwni ti rial rɔ kɛ la ci kɛn kuäär gɔ̱r mi kuäär mi pen jɛ na ko̱ ca cian ŋa̱c cikɛ cian niɛn ja ŋa̱c kɛ ko̱ bikɛ gööny kɛ kui̱ do̱riɛn. Kä tëëkɛ. Ci Nuɔɔrä diaal tɔ̱ ko̱ ben a kuäär ɛ jɔw rial liŋ kua nar a näk kudɛ. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä yɛn nɛy di ci thuɔ̱ɔ̱k gɔ̱a̱r. Lam ni a thuk i̱ gɔ̱a̱r kɛ ɛn ka̱n employed, so bi jɔw bɛ jɔɔc, bi pɛl bɛ jɔɔc kä ti latkɛ ɛn ɣöö tëë mi luäk ɛ naath. Cɛ gat rial cäŋ Kuɔth mi la bi raar ɛn guamɛ kä social media lat ɣöö dee juath, lat juath kä lat walkiɛn. Ɛ wut mi gɔaa. Te nɛy ŋuan ŋi̱eec nɛy la rɔ päl piny ti la guic di jiɛɛn mi juey mi symptom ni kɛ ŋa̱c puɔ̱nydu kɛ ji̱n gɔɔr di ŋa̱c wakä jɛn juey gua̱l lat kɛ dho̱o̱l ɛmɔ di cu jiɛɛn wäl in ci liŋ kä jɛ di cu jiöny gua̱n clinic kä käm ni wäl ɛmɛ di kɔk di duundun ma thiaŋ. Ca i̱ dee lɛ thɛm thil yio̱w dee lɛ thop kä thɛm. Ɛ jɛn pɛl ɛnɔ pɛl bi jek kä bi applied bi la na bi interpret. Ci bi nyuur ɛ duel mɛ bi li̱w tëë kä ji̱ thil ram mi dɔ̱ŋ i̱ ŋi̱eec mi bi na lɔ luak. Yɛn cuarɛ nɛy ti jiäk, cuarɛ kur i̱ tekɛ dueer ɛ kɔn kɛɛl kä nɛy ti näk na ɛ kä wuur ro̱o̱diɛn ji̱ da̱ŋ mi lo̱k kɛn ɣöö lat kɛ thuɔ̱k. Kɛn guic kɛn ɛ thuɔ̱k ɛmɛ mi gɔaa kɛ ral a ca̱r a gɛɛr bɛ luny kä mɛn dɔ̱ɔ̱r dee Nuäärä luäk bɛ mɛn cɛ dee lat bɛ päl. Cuarɛ ro̱o̱dan luäär kɛ ɣöö na yio̱w ci la Never. Kɛ kua kɔn kɛɛl kɛ thilɛ mi leny kɛn kɔn thi̱n. Duŋ lɛl kɛn kɔl kɔk kɛ ɣɔɔkiɛn la kɛn wiaa kɔk ro̱o̱liɛn tin puur kɛn kɛ bɛl dɛɛl a gɔaa cu ɣöö juɔr kɔn kɛ kua kɔn. Ɛ mi jiɛɛk kɛ ɣöö ca nɛy ria jur ca bi tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä mi ca raan nɛn ɣä social media la ja pɛl ba dhil ja bɛ pɛl dee ba ŋa̱c bi naar ci woc kɔɔr. Kɛ ɣöö kɛn ala nɛy tin te kä social media tin luäk ja̱a̱ŋ kɛ ruaacni mi ci wee ŋi̱i̱c comment thilɛ ja̱a̱ŋ kä comment kä duŋ ran. Comment ni bä kɛn nuɔɔri tin kɔn ran. Ami nuɔɔri biɛt biɛt ni aŋɛ ram mɔ ɛ jiɛk ca gɛy dee pɛn cɛ dee ben kä social media dee pec dee gäk. Ɛ kɛl mi bi na ram la bi raan bi guic. Mi guic jɛ la lat ni mi jiɛk bi ciɛ nhial cäŋ ca lɛr ca ci thilɛ mi bi cak lanɛ ci moc lay kä ci jiök bä nɛmɛ jiɛk kɛ mi ci jiök kɛl kä guic kän ci guic ciɛ bi luɛŋ thi̱n bi ciɛ ni nhial. Ciɛ kɛl ɛ taap kɛ ci ja̱a̱ŋ bɛ kulɛ ŋa̱c ja̱a̱ŋ thilɛ mi lät kɛn ɣän a ci mi a lar Doctor Okuny. Ɛn mëëdan ɛ mëë kɔc ja̱a̱ŋ support ci pec dee pɛn ɛn tɛmɛ ɛn wärä support ɛ pec dee wä nhial. Kɛ ja̱ŋ lät yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kä thim kä mi ji̱. Ce̱tkɛ kɛ nyaw la käm duɔ̱ɔ̱r bi buɔl wi̱cdɛ piny. Leny jiök kɛ jiök mi moc ɛ kuän la juäl a tɛl bi lɔcdɛ tɛth bi ŋa̱c lɔcdɛ tɛth. But nyaw ci ŋäc yo̱o̱c lɔcdɛ tɛth wala kuɔ tɛth di. Ce̱tkɛ mi ɛ duundɛ mi tekɛ ji̱ mi kuɔl ɛ ka̱n ɛ kɛ ji̱ la ŋual. Kɛ cäŋ ni gua̱n ŋual bɛ cäŋ ci ka̱m yio̱o̱k la ya lɛr tɛ dhal bɛ jiök lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ bɛ i̱ ŋa̱th. Ɛ ja̱ŋ ci lɛ kɛ nyaw lät jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa run at last bɛ result la wee näk ni puɔ̱ny mi ci thuɔ̱k lät. Ɛ nɔmɔ jɛ ɛn dee lat yɛ ɛn ni.